YTF TWF jotoni musuhmani bisingti joto busngao korean bisingti jung chini kosim basebari disiplis niandaro basebari hatiwa jung jora kolok ramin jung kobar manka ba jung saimanka ba jung nukka ojaga chini suti nogro korai chini kubangma especially chini buri kosongra ini hatiwa kejangkai borok kita inok suti inok berani bangai balai jung jalak laija ama hinung mana bangai jung tine cini basibari hatiwa jung jota pal baksa kai ini jaga jung tak laija te amani ya golo jota jung sakbai tamno cini jota pokin ni rang laija jung tine jota tanglai manka umone cini bubagarani purungmu norok noni somas agoi thana kai noni somas campus kan go kerak ngai thana kai borok buri bos nabo borok makenai buri bos nabo barang kayak ni bisa ngakong na. Sama kan begini, masuk ke hati orang. Tahu tak? Aku mulai jalan salah apa? Sudah kita bisa tahu nak kan beri dana barang kayak ni, beri dana bangai cuma safety mana ni, beri dana bangai cuma semua. Kuk mak yang lain, makin semua cuma beri dana tebo. Gerak ke bisa ngakong na bangai cuma lagi mak dia ni, kayak semua saya hambat. Sudah hambai sini media parno so kini 26 asram barni basai bariwa posim basai bariwa bazar posim basai bariwa je bazar klamani o bazar so kini suti no kisa tanglaika tamni himalaya jeng saimano o bazar je phalna je painai jotono suti no krimagai boring to cerai to basalang to jeng suti na bagai onak osubida tongo amon bagai so kini ini dipramo soni bisinte jeng pihak pakanok tangmu ya kono seng wabai politin bisin tipe no sulit drop nok sulit nok khai dika kaini tei jeng tini oro program arrange khaitene tini west sini o basai bari ni monitoring committee tei board committee ba primary committee tei tini sikla bodol bong sai tung bai jeng tini oro sulit nok khai maka amon bagi belai ke hambai tei tini oro phai manjak phika sini Pak Jurnal di sini borong di sini chairman Bisu Deborma, tei blok sini asam dari blok komite vice chairman vice president Mamazaka, sini borong lang sogol sih, tei sini ero blok komite ni otongo, komite member ok, sini Rika Song, tei sini Sabdunal ni vice chairman tongo, tei kemudian tongang bung tu kuliah, tei YTF ni bo, YTF ni sini district ni organizing secretary tei YTF block ni vice president dok tei kubunga tungo tei sini TWF ni sini member ko kubunga tungo joton bung kuliah nok sini protection duk kena joton sung balaka hambai tei sung abo hai khai samung khaima bisinte sung sini khabo tam nai sung tongtomango tam himale sung tipra motha tei sini buagaran bisinte sung abo hai samas seba samung khaina ni sujok sung man tongo tei buagaran bisinte sung pusango sung tewa abo hai samung sung klai thanai hambai
Kuliah hambai sini media tahun so kini 26 asram barni basai bariwa posim basai bariwa bazar posim basai bariwa je bazar klamani o bazar sontini suti no kisah tanglai kya tamni himalaya jeng saimano o bazaro je phalnai je painai jotono suti no krimagai boring to cerai to bastalang to jeng suti no bagai onak osubida tongo awon bagai sontini ini dibramo thani bisintei jeng biha pakanok tangmai apano jeng wa bai politin bisinti pano suti drop nok suti nok khairi ka kainei tei jeng tini oro o program arrange khaitene tini west sini o basai bari ni monitoring committee tei boot committee ba primary committee tei tini sikla bodol bongno sai tungbai jeng tini oro suti nok khlaimaka amon bagi belai khe hambai tei tini oro phai manjak phikya sini kwai jonal sini borong na sini chairman Bishu Dev Burma tei block sini asam block committee ni vice chairman vice president mamajaka sini borong nang sugolsi tei sini oro block committee ni otongo committee member rok sini rike song tei sini sabjonal ni vice chairman tongo tei kubungo tongo ang bung jotong kuliah tei YTF ni bo YTF sini district ni organizing secretary tei YTF block ni vice president dok tei kubungo tongo tei sini TWF ni sini member bo kubungo tongo joton bung kuliah nok sini protection do kena joton sung belai khe hambai tei sung obo hai khai samung khaimama bisintei sung sini khabo tamnai sung tongtomango tam himale sung tibra motha tei sini buagaram bisintei sung obo hai samaj seba samung khainani sujok sung man tongo tei buagaram bisintei sung busango sung tei obo hai samung sung klai thanai